Ya, jangan lupa kirimkan video yang lucu Anda ke Facebook dan Instagram Sriwijaya Televisi. Nah, bagi video yang lucu akan kami tampilkan di program acara Kosan Mang Cik. Oke. Oke. Oke banget. 86. Anda dak manis. Betul sekali. Jadi manis terus. Jangan ditanya ke mana aku pergi. Woi, mengkilat. Eh, pos aku ni. Jarinyo tanpa pakem bae, Cak, ya. Kau tu nak ngapo nak ngosok-ngosok main ini? Biaso bae. Kebanyakan batu cincin tadi. Kau tu ngambek, ih. Iyo, Bos. Siapo nyuruh duduk? Ya. Tegak. Oh. Kalu mak itu kan anu tegas aku ni. Iyo. Nah, ngomong apo kau? Bos tu tegas depan aku, bedonyo cecek. Suami-suami takut istri tu. Tadi tu ku bela kau tu. Eh, kenapa bela? Aku bela tebuai. Iya. Ya sudahlah, kagek ada apa-apa aku bela, jangan bae. Iyo, Bos. Aku ado rencana, Bos. Batu itu rencana dibelah-belah. Eh, kagek dulu, nak kirim, nak kirim itu kalau memang benar batu bagus. Bukan. Itu kan investasi gitu tuh, 10 juta lebih. Iyo, aku tahu, Bos. Cuma kagek dulu nak impor-impor itu. Ya. Kito tu. Ekspor. Ekspor tu. Iyo. Kito dulu membuat apo tu petak-petak dulu. Ruko. Ruko. Nah, kios, kios. Kios, kios. Oh. Pokoknyo di pos tu kan, di pos kito tu kan pos satpam aku. Iyo, coba, coba sekarang kau ambek batunyo. Iyo, kagek kito buat kios ya, tenang bae. Ah, mano batunyo? Ayo. Hei, pacak nian, untung 10 kali lipat ini. Bos, pokoknyo aku cuci bersih-bersih, Bos. Yang benar. Eh, benar. Taruh sini. Taruh mano sini? Taruh bawah boleh? Jadi. Taruh pucuk bae, taruh pucuk. Bawah bae, bawah. Pucuk bae. Nanti. Pucuk, pucuk. Tangga, Bos. Iyo. Batu ni. Jadi. Aduh, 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 aduh. Jadi rencana aku tu, Bos, eh. Iyo. Pas man pacak kito bangun kios di depan pos satpam aku. Jadi aku pacak nyago, pacak berjualan jugo. Wah, boleh. Tepat sekali. Sip, kan? Iyo. Tapi kau jujur, eh, jujur, eh. Jujur, eh. Jujur. Kagek kau naik hargonyo. Oh. Lari galo. Iyo, yang jelas fee aku tetap naik. Oke, sip. Iyo, sip, oke. Sip. Ya, kito tunggu kagek ado investor yang datang sini. Yang dari luar negeri? Dari Kroya, dari ke Semarang. Cacam, cacam, cacam. Wah, Mamang. Siapo, Bos? Oh, sini, Bos. Lemak semu jengkol buatan bini aku. Nah. Maisaro. Wow. Pedas. Wow, cacam. Pedas. Pedas. Pedasnyo sampai sini, pedas. Bukan, wajar lah, Bos. Bos, kito tadi cuma tinggal beko. Beko, ya kan? Iyo. Iyo, melantak kan, yo. Salam dulu, kan. Mamang aku dulu. Iyo. Ya Allah, bagus, Mang. Sini, Mang. Wis. Wow. Salam. Nah, apa gitu? Wow. Kecubung. Wow. Kalah cewek punya. Sikok lagi, Bang. Wah. Wow. Linglung. Kena kening. Linglur, linglur. Linglur. Yang sikok ni, Mang, ini aku tahu, Mang, ini, Mang. Dulunyo ulo, Mang. Hah? Ulo dijual beli batu cincin. Ulo nago. Iyo. Ulo nago. Iyo, ulo dulunyo. Boleh duduk dak? Iyo, mau boleh, Mang. Boleh, Mang. Oh, dah Mamang datang dah jauh, dah, dah. Mang Cali, apo kabar, Mang? Baik. Lah berapo hari sini, Mang? Baru Baru 2 jam? Jangan ngomong sehari deh, Mang, ngomong. Iyo. Ya, sudah malam ni. Iyo. Iyo. Mang, kami ni, Mang, ado nak ditanyo ke, Mang. Mamang ni kan hobi batu, Mang, eh? Ngerti, Mang? Oh. Nah, aku ni, Mang, nak mulai bisnis batu, Mang. Cak Mamang. Bisnis batu? Iyo. Nah, kami ni buat contoh, Mang. Contoh apo? Batunyo tu. Kami investasi 10 juta, Mang. Beli berkilo-kilo. Nah, ini contohnyo. Oh, nak nyengok dulu. Iyo, lah bayar sudah, lah dibayar duitnyo. Berapa juta? 10 juta. 10 juta? Iyo. Pakai duit aku pulo 5 juta. Eh, Mang, yo, batu, Mang. 10 juta. Batu bukan, Mang? Ya, pasti batu. Mana mau plastik? Iyo, mau pinter, kelihatan pinter tu, Pak, ya. Iyo. Oh, Mang. Bagus, Mang, eh? Bagus. Bagus, Mang. Tapi tengok dulu. Iyo. Tang, tang, tang. Iyo. Batu, Mang, Mang. Bukan kue, Mang. Ya, ya, Mang. Ya, cacam. Oh, iya, iya, cacam. Pasti bagus. Yang asam pasti bagus. Itu. Jangan lagi gitu. Ini pasti bagus ini. Ini batu ya cacam namanya. Oh. Belum ada jenisnya di Palembang, ya cacam. Oi. Yo. Yang ada tu ya, bacan. Ada juga yang apa tadi? Cobong. Wah, cobong, cobong. Apa lagi yang merah delima? Ini ya cacam. Cantik. Apa lagi, Bang? Apa lagi, Bang? Kamu ini tertipu. Nah, batu eh. Ini kak batu jenis tertipu. Ini jenis tipu. Ini ya cacam. Ini tertipu. Apa lagi, Bang? Bang. Ya, masya Allah, ini banyak di 16. Hah? Apa ini, Bang? Ini batu bata. Nah, bata namanya. Eh, kaget lu. Kaget lu. Ini batu kerikil. Kerikil namanya. Iya. Aduh ya cacam, tertipu, bata, kerikil. Iya. Aduh. Ngapa, Cek? Pening banget aku. Macem-macem nian. Jadi ini batu. Kamu itu tuh bisnis dak ngomong-ngomong lagi. Jadi kami tertipu, Bang. Bukan tertipu lagi lah, balak 12. Ya Allah. Gini dulu, gini dulu, gini dulu. Iya. Ngapa kau ni? Ah, lebay nian kau ni. Lebay nian kau ni. Bukan TV lain kita lebay. Tunggu, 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 tunggu. Bang Charlie, sudah kenyang tadi makan? Wah, kenyang, kenyang. Marah bini aku. Aku nak nanya tadi, aku dengar tadi ada batu apa dia, cacam, batu cacam, batu bata. Cacam. Ini batu tertipu. Ah, batu tipu. Batu kerikil. Batu ginjal. Gini dulu, gini dulu. Cacam. Mang Charlie ni kan sudah pakarnyo, eh, namonyo ahlinyo batu-batu, eh. Nah. Ini nih, kalau sepejingokan aku, ini nih mirip dengan batu depan rumah kita tuh, nah. Batu bata, nah, ini batu bata, bener tak? Ini nih batu akik yang pacak dijual mahal itu, bukan? Laki kau ini, inilah sudah menyalahi aturan. Ngapo? Kena tangkap pakai dia nyalahi aturan. Bukan soal itu. Kalau nak bisnis tuh konsultasi. Apa? Bisnis, bisnis, Mak, Mak. Konsultasi. Konsultasi, bener. Orang bisnis, bisnis bukan. Bisnis. Bisnis, ya. Bisnis, nah. Iya. Konsultasi dulu. Jadi? Kalau macam ini, inilah yang namanya kata wong kena balak 12. Balak 12? Iyo. Tipu. Sikok ni, Mang. Mang, apa 12? Balak 12. Majas itu namanya itu. Oh, majas tu apa? Iya, perumpamaan. Oh. Jadi ini maksudnya dak pacak dijual lagi? Ini nih batu kerikil di depan rumah kita banyak. Iya, kau ni pulo ya ngomong kalau ahli batu. Investasi sama-sama dia. Investasi. Investasi. Abah, Abah. Hah? Emang enak? Iya. Ada ya. Berarti Abah berapa tadi Abah keluarnya, Bah? 10 juta. 10 juta. 5 juta, 15 juta jadi. 15 juta. Security. Abah. Namanya motor. Abah, kalau kata anak gaul zaman sekarang, kasihan dia lo. Namanya dak jadi kita telepon Angga broker yang selalu tadi. 10 juta kalau dibisnis pempek. Dibisnis kelempang penuh rumah kita. Ya sudah, Mang, aku salah nian, Mang. Lain kali aku nak bertanya-tanya dulu nak bisnis. Coba, Bah, pinjam senter, senter apa? Jual batu pakai senter. Coba. Aku terpikir tengah lagi musim, jadi aku mbek bae batu-batu apa. Ah, kono. Segala sesuatu. Diajak-ajaknyo, Mang. Oh. Tembus, eh? Beli batu. Tidak, Bah. Bukan tembus, Bah. Ini tembus, Bang. Oh, tembus. Bukan, Bah. Bukan tembus, Bah. Ada cacing, Bah, jingokan, Bah. Oh. Nah. Pacak mancing. Oh, Mek, mato kamu cak batu, Mek. Sayo. No. Ini batu. Pacak dijual, Mek, Mek. Kalau nak nyingok batu cincin yang asli. Mano, mano yang asli? Mano, mano? Cuba nyingok, cuba. Mano, mano? Ini batu cincin. Apa bedanya? Cuba buka, Mang. Cuba buka, Mang. Oh, salah. Batu yang asli. Iya. Kalau ditotok bunyi dia. Iya, jelas, Mang. Totok bunyi. Kalau ini, kalau ditotok pecah kacau. Mano, Mang? Batu juga ini. Iya, Mang. Jangan kayak dari depan, nah, Cek. Ada gurat-gurat di dalam. Tak jelas-jelas. Awak tidak. Oh, nyonya, nyonya. Oh, ada, Bah. Ada anak kucing. Katanya mati lampunya dalam itu. Jadi ini namanya kalau kita ni jadi pelajaran. Jangan terpelok dengan namanya lagi zaman, lagi musim. Melokan. Tidak. Harus belajar. Iya. Eh, Bah. Mengerti dulu, paham dulu. Ah, Abah ngomong dewek sama diri dewek, Bah. Kau ni pulo, Yal. Oh, aku. Kalau berbisnis batu tu ya harus tahu mana batu, Yal. Iyo, Bos. Iyo, tapi kamu tulah kan 10 juta hilang, Yal. Kapan rugi tu? Jangan ngajak-ngajak, Bos. Ada batu lopang sini. Jadi, oi, Bos. Mano, Mang? Pacak dah, Mang, kiro-kiro, Mang, balik duit aku, Mang. Mamang kan beduit. Ngapo samo aku? Lemak diri tak lemak diri. Nah, tak naruh aku, Mang. Nah, tak naruh lagi. Pacak bantu, Mang. Kalau be pacak bantu, balik duit. Duit ini tu kiriman untuk anak kita. Kau kalau lah sudah rugi mak ini nak ujung lapan sama aku. Nah, nipu. Mamang sini, ini lamo sini, Mang. Nak lah, kamu lah, bini kau idak, nanti tinggal sini, berapo sebulan? Dak, ah. Nah, 10 5 juta, Mang. Idak, kamu. Makonyo dak galak lamo-lamo aku sini. Yo, si kamar kami sebulan 5 juta, Mang. Jangan, Mang. Mamang dewek tagih ke duit. Oh, bedoso jadi ponakan. Iya. Udahlah, Abah tu lah, Abah tu lain kali kalau nak bebisnis, konsultasi dulu, cerita dulu samo Mek jugo. Oke, kita pacak bertanyo dengan Bang Charlie. Biar aku tawa-tawa di hati aku sedih. Ah, sudah, sudahlah, Abah. Pokoknyo Abah tu lah sekarang lah 12 juta. Tekuk-tekuk, sedih aku. Tekuk-tekuk, namanya baju tekuk. Sudah, Pak Satpam, tolong dia buang ke. Sudahlah, ini buang ke bae depan ini nih. Oh, batu ni bau untuk kamu. Dah, aku daripada aku buang mak ku taruh ke satpam, yo, jadi panjangan. Iyalah. Iyo, ai dah sedih dengan aku. Macam itu, kita sudah, Bah, kita pakai budak-budak tadi, Bah. Nak berbisnis batu. Iya, dah, Mang, idak lagi, Mang. Mang. Jangan dijewer, Mang. Biasanya masalah kalau jewer, Mang. Lain rasanya, Mang. Jatah bininyo tu, Mang, jewer, Bang. Jadi main ini, Mang, eh. Kita panggil budak-budak tadi. Iyo, jadi kita ingat lagi ke pemirsa juga, kalau nak memulai bisnis tu harus pahami dulu, Mang, eh. Iyo. Apalagi yang berhubungan dengan yang belum kita ahli. Jangan tepelok dengan arus zaman. Nah. Deh. Boleh bae nak melok-melok yang cak itu tu hobi. Ya, asal tahu. Pokoknya ni, serahkan sesuatu itu kepada yang ahlinya. Tanyo-tanyo dulu. Cakep. Jangan kita nak melok-melok tapi kita dak ngerti. Oke. Ya. Terima kasih, Mang. Mana yang main sini kita tutup dulu closing untuk yang acara hari ini. Makasih nian untuk seluruh pemirsa Sriwijaya TV sini, Mang. Ya. Mang Charlie. Ini ada adik boy band sini. Ya. Makasih nian, ya, anak-anak SMP 17 ya. Terima kasih. Ayo naik sini, masuk, masuk, masuk. Ya, untuk pemirsa galo-galo, terima kasih yang sudah menyaksikan acara kami di Kosan Mangcik, ya, acara di Sriwijaya TV. Ya, terus saksikan Kosan Mangcik setiap hari Kamis, jam 7 sampai jam 8 malam cuma di Sriwijaya TV, Inspirasi Budaya. Akhir kata kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.